Үтекүннен эге чүген бу Сергей Берини кырат студия ытайчы Алексей Лукин. Гей максамы шебилүр ытыктыр көтөрүнөн кыталык болар. Дене күз ыргагылланар, тоңго коолдар. Онан бүгүн беге кыталык кыл туунан ире кора кепсет экпет. Кыталгынан менен чинчер үрөтөр идилек учуныйдар кыттыныылыктара. Кенени карыстаганга ток кайда күлө ыдылларын таарылах үлөтүмүгүн кепсектере. Онан бир час устата бегиндин бирге болуң ага сефер көлөлийбит. Телефонмут номер 42 39 97. Бу номерге ген бегепсе тибитигер кыттыга кытынчы. Олуньуй улары ясылдар. 90-ны курдук томоран тымнылах. Кулун тутар курдук ылаңы күннәк. Олуньуга элбекти кардыр күн чагылычы тыгар. Буйга олон колору истер солталанар, тыл итчиленер. Онан олуньуй көтөрөбү кихи этитилях тыллах, түгө хойдох, онна ырыга беринмет болар. Мундара, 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 мундара. Сир халлан кулукутун тутан олору атчылар. Айысу олун ари атчылар. Күнсу олун көрдөрө атчылар. Төлөрү бет төлкөлөк, улары батуурахта, сөллү бет тыллак сүдү айылар. Оңорун олокто атчу орулур одун ха. Ыяғы оңыр атчу чыңырыр чыңысқа. Үтүе тыңытын түхерен күлүелән. Бәттәк көрен мичіккін. Дом. Эти курдук ыялгыгын ылынаммыт, мерибитин сагылыбыт, онаттан үгөскө кубулыбыт ысымыз, онню барыңырабын, етыбын болгон истиң. Сарсырда караңа онна сырдык икерда тох денери. Сарсырда караңа онна сырдык икерда тох денери. Эпетин билерге тере биен бес оту төс кылгас нөмерге жизин дигет таягат онна сурян баран итен ке биягат. Ачатуар басты септяга пети пки кыйлах болуна бүгүнгү берибит эрелек партнёрдан УС Экспо магазинтан бу сертификаты белек бүтүнөн тутууга. Онан ыксан эпекитин бери устата ытарга тетейин. Онаттан билин ылжыппын билинеребин биологическая наука доктора, биология институтунун орнитолога, экосистеманы үйрөтөр лаборатория себедиси Аркадий Петрович Исаев бүгүн бие кылжыттыр. Де Аркадий Петрович, бу биги сахалар чолан того кыталыгы кыталыкка сүгүрүе бити, кинени тыктыбыты. Онаттан бу көтөр тугуна биги көрөчүлөр битер, ири кора кепсек кара. Тонду дравалорун мен маңдык жакмын барабын ити аңада сакалар болотак атындааны нороттор кеме кыталык наа бастынар сүгүрэлер эбит ону улаана же бу священная птица деп атырлар бу нуучуларга болдуна стер тем улаана дословно переводта атакка туак денебит ити таңараны кытта силбер көтөрдү Ол ийин болдуна бийека аларга дагы аны күддүк. Бу бийекталык бут эми үрдүкү айылыры кытта бастакты. Ол ийин сүгүрэлер бит. Онда болдуна тон нуучулар эми символ чистоты дейдилер. Онун кеми бийендер эми хепти хеллер. Онда болдуна мандык жакын барабын. Вообще андай дугу 15 күрүн турия бар. Олон тамболлагына бу кыталык эре хамай агаяк оны болгана бу хөтөр кутталлак диен олин бу келинге бир эмега кыталыкка улахан билер баралар. Кинин карыстырга оны болгана Әлбетерге. Бу манна этекпен барабын 19 үйе орто тугардылы бу көтөр Волгаттан калымаарлы эти коту өттө онтон болдуна хогур өттө болдуна бараби истебиттан Өзбекстанга кытайгылы дилеген олоксионолор бутебит онтон булана билиген
bugün bir popülasyon eti biri her bir kaldı. Ondan iki popülasyon bulana ki ağayaklar, uançacı better buydu. Ne kadar bulana o popülasyon kaçak bulara nikte bilibet. Bir popülasyon bulana bu uçotların kontrolülerinden kelinge bir emel bata. Onda bulana mandık yapım var. Bu kötür tuhuna kapsir bulakka bu kötür bulana ulahan kötür diye kanada. Kıratın harattağına 2,5 metre. Baha maha. Onda bulana baltara metre kerenge üddükte. Onda bulana atın kötürde turyalardan uğratıda gemi tümse uhun ebit. Onluk. Bu kötür tuhuna işte manık diyeğim var avın. Tühe uhunluk olar olar neyin bilyeklerim var avulaktan bulağında ayılgağa ya ürbetçeğe otutacak olur oktan sep. Ondan bulağına iti zaparka usluğu etigar ağuan garlı tiyaktan sebep ettiyen. İyi kurduk. Kurduk ha. Ya toh ahlık tak bulur evde bu kılpıt. Ondan kıstır herigar ahalıga atın onu olana iti buhur yüzkü herigar ahalıktara krakadık atın azıttar. Verten korbütlerinden. Bu buhur herigar hakarigar yüksü ahalıga olana iti kutu yaktar. Üyene köyüre kırabalık iti külgeri engin evet. Ondan bollana iti kıstırıcıdırga bollana ırdiyestiyen onu bollana atın üniyeler silistlerin sirevet. Kanda kıstırı? Kıstırıcı bollana bir herge kıstır kitayga. Bir popülasyon bu. Onu olana yan zıtar dütür bulana bu köster payan hu yen aha köller ballar olanla kıstır bu bir gecendir bu barajdan ul buttara hılayı paran uçotun rollar o yine hakkında bulana manna uçotun doktoruna bulana horağın ütkeyen uçottağı tevettir. O yakında Хирек еңе бәт, хороқтыра болла, инте Монголия еңен декі, Амурск облысы декіген қалан қалылыр бетті. Хороқтыра боллағына манны кілем барын тарқаннар беттер. Олы бұра, мен ікі түгінші ағасыллаға ана барға жебітім, ондан ғылы жері беттер. Олы бұра, онтан дегінен хамай өскүр бұғыр ері боллағына әте, яны оны индігер үкірдігер. Онна бұғылдар беттер. Onda bollana
көрдәуәт ада болу. Онны болдағына, ол кәнеттен қолабыра манына ғыпыралар бағылдар. Борубиоп 6-10 сылдағы 400-500 бар дебет. Онтан болдағына Владимир Иванович Перфилептен Хәттуан бес әттуан әтті аллаққа ұчуатың ұрғады бұд, кені болдағына ағытынан әтті үші бар күддіктен бол бұд, онтан болдағына әйті ағуан сылырдақы олдағына Диктерев Андрей Григорьевич, оны болдағына Лабутин Юрий Васильевич тақ, әйтеме бігер нетологтар бұд, ағыларынан ағыс сүйіс дейін. Онтан үкі тігінті ғылттанылы бұ үш-үш кераға тиер, онтан кәлінгі туғынан ағынан болан төс-үш. Төт түгінші. Төт түгінші. Төт түгінші ол бұттен. Инеден оны оларына кәлінгі 35 жылғы ұлақаны кәлбәті де. Инеден болды. Атаде бұл қайдақ түрір ұғыр күлі? Бұл оларына тұн... Кәлген елет күрдігі тәлді? Үйелерін тұқары? Үйелерін тұқары манагамнар ден атын алдар. Олар олданы бір пара болар. Олар арақсуаттар. Онда олданы үкке ұмыттақ болар. Онтан үкке үксін, үксін үкке ұмыт болар. Онтан үкке ұмыттан болданы үкке оға тағыстағына хем бір айылға оқуынан бір әтін ақалар. Интерене ек ағалыға да тейіп бәккі болар, оны оларына ол выживай сілінеші, ораға ол етіндіктері үшіндік өсі өрсілілік. Додияқына боларына біліңге требованияннан боларына ұяғат түгі ұқтақ, бір ақтан әрі күрі. Додияқына, оның бір көсті ақ, бір берістілі ақыттен кейі түгі ғатағаны күтін барыр. Аркадий Петрович, бей білің кілгас реклама тоқтуық бұд, онтан көрсек бет. Ағас эфирге жүген бұй серге берені көрегіт, бүгін бейге қыдалық қыл туғынан кәпсете біт. Телефон бұд немері түрден 2-30 табуын сәтті, бұй немерге дейін бейге кәпсете біт ер қыттығы қытын сөп. Оннаттан бірен өші түгіл әсімі соң еуін қатылы бұн үйтің маңық кен. Сарсырды қараңа оны сырдық еккерді туғы денерей. Әпетін білерге тәрі бейін 5-30 қылғас немерге жүзін дегіт, таяғыт оны сұриян баран ұтан кеп яғыт. Кен басығы сөптеғы әпеті үйпі кейі қайлақ бұл оны беге әрелләғ партнер бұтыттан ұз экспо мағағынтан бұл сертификаты бәләқ тұтуға. Оның ұқсан әпекетін бері ұстатығыдарға детейін. Нәте Аркадий Петрович бейі білген реклама бұрық бірденіне бұл көтер қайдағы ұғырын кәпсет олар бұл бұл үкке ғымыттақ болар деді бет. Етінтен бір әрі оғатынна қалыр. Көтен кәлем бараннар ұяң ұстылдар, оны болдағына ұялары болдағына үкі көл үккәрдер үксім бола әтші. Оны ол хикті ағасындарға, дұлғаларға, арғыларға ұрар әбіттер. Оныңдықтар болдағына ұялары 1 метрі кәріңе кітетті ақ болар, оны 30 сантиметр үлдікті ақ болар әбіт. Бұл маңына болдағына үксін ғымығытын тұғыта баттығыр әбет. Оны ол үксін атығыра болдағына қарабыл күрдік территориятын маңығыр әбет. Оны болдағына бұл біремеға кездік наға кейіттінді күттін алдылар, беспокойыс болалылар. Оны болдағына атындығаны күгілдер кәлліқтеріне ме баран қалықтарын сәп әбіт. Берісті ләқіріттен дейбетіңді? Бір берісті ләқіріттен. Етінде қолу бұра әйте табалар әйін астақтарын әме үргі ер әбіттер. Хәрәқ күл. Хәрәқ пая күлдер әбіттер. Ендігінен бұлағын әйте бігендері өретен көрбеттерінен бұлағын аны өсі ұлақанлық па ғода тұлықта. Тыңдыңын жыл бұлағын әме ағаяқ түрек кәлері біт. Ендігінен бұлдағына өлбақ ұлақан проблемалар бағылдар. Өлім бұлдағына
келинге биремега олох сөйрөдөн үчөйдү көрөт экен. Үлөр баралдар. Мети крекедик канны күлөр баралдарын кепсекмен барабын. Бу боллагына тогоону сылдырттан ыла мониторинг өйлөлөр, ул атабулана кетен көрөрүлөр баралдар. Манна боллагына Биг институт үлеттере, эти аялганы караштыруу министрлиги жандары, инспектордор деген, оны болгана эти андай туттан арас организациялар кыттылар. Ол бара болгана Всемирный фонд журавлей деген бар. Олар кыттылар, оны болгана эти Япония, Кытай деген организациялары календар кытталар. Кытталар. Вот эти биеха, эти тоны биеси кенеке сиһили кеп сетиек бит. Де бу ортодой дуден за парк алах бит. Оны да бие эмне кыталыктар бар? Баллар он. Баллар. Я хада кыстан эрелер. Атан ол үшүгэ, кеп сеандарны үшүгэ. Атан билин кинлер дигнатта колана биестерден алталардан бу хан кирен баралар. Буларны эдде буулара аны күйөк бүт аны кайдак болгон жерлерин дигинен те атын зоопаркалар келген туптурар атта те Окский заповедникке амбастан этон сылдагы келип биттире Аркадий Петрович бияга карачы бидирде үтө күннен истебит үтө күннен үтө күннен мен идара гынавын Борис Андрей Борис Николаевич тен Эльгай музейн тарибит нюрба сколадын пришкольный участокар урут каталога мейит айдюта. Онан блю регионгар бо чола нюрба каталог канан ескю идюта ивана барды охту зен и таргнам. Ага, сеп, и ты не махтана бэт. Антон Борис Николаевич Андреев и дайдюта тухана дистипит огом маны кехмаравн. Ол беремелерге ол кыталык бар болгон себеби ол деки онтон булан ити келиңи чинчилер көдүрүлөрүнөн булана нахуа дегенден ити эпидем көдүгүрут хахарин бүтүн үйөт да жакка хеп ону булана үгүс райондарга бар эбит бар өсөк тенияга бар тенияга дейт телефону кепсетехине Окск Окстен коротко дитвите. Окской заповедник. Заповедник. Он на терапитер, он на тонул. Это у нас ларга. Голая программа он будет лер. Но это у нас лардаха, бо который вертяка он вола на эти оп тюрьмы популяция ларен сургутья кадер. Доктор Келлова кадер пока. Бадар истеке пола кеким президент Путин. Владимир. Ага. Капитан. Он нор тунан капитан дилта плана капитан. Он ол вюретерге сирдит куддук. Ну куддук. Он ну куддук. Он ол ана он ну опыт тарбалла эти Америка. Это бияха не куддук тарганы да. Бияха то ну ну надо да хуахто яхна бияхнера ол Әлбәнеллер. Әлбәнеллер. Оны олдан ол қадда қолары хеддерін үйретер бітіндегі толкөйді оқанады. Мен ана ауырынлық. Ата жәсе қара кытылықтен бар. Есе сәқсе дейін ұлыққа бар дұ? Қара кытылықтен қара тұрияны әтәлілер бүйті. Қара тұрия бар. Бұл олана хақарин оғыр өттігер бар ұғыма. Бұйте алдан еңіндеккеннен Ус маяга майда дилер, он новар, он нов уйларын ен булатлавы тарвиендире. Аркадий Петрович биеха блин усе бир ел жып кыттын ула келле. Ол курдук жай бул сахабыт сиригер аллаеха улуугар кыталык ден ресурсна резерват барыты үгүс кихе билер булуктак. Бу урады харысына сир тугунан сийили билиндере келле. Айылга харыста булын министерствотен биологической ресурсалар онна урады харысына сиддер дирекцияларын Итак, керосидер управления это начальника Сарглана Григорьевна Михайлова. Багалуста.
Дя Саргылана Михайловна, эн ата бу бәчүлү лахачат киһи буларын бүгүтү. Нанде бу кыталык эркей сыртуунан бий көрөчлеп дир укабалсты билиндер. Үтө күнүнөн күндү көрөчлөр бастатан туран болла тух чыкпын барамын. Бу эрде чинчи үйлөр үйлөлөрө аспы туйага холобура. О кеңни кийин бара хаджы бактар боллага жеп аспы туйя 6-10 сылдырдан агыны сылдырга бу кыталык үйрөгөр ите. Чинчейте үрөтиде барбыта ол түмүгүнөн боллагын тоохан алта хыллаа касага херен салалтата правительствода урах ылан бу аллайга кыталык чен ресурсны резерват олатасы халы эркей сирттер тирек кадем баһарын улбыта вопсана ол терилли битнен эркей сирбит 3 миллионга йеннах тон 3 миллионга кирете болла жана карты кайбат Бүгүн күнгө беге дирекция бит урата харастанар хилде дирекция та министерство природы охраны природы анынан терилте ол боллаганы урата харастанар сердери үлөлөрүн үлөлөрүн турурак газе ана лах терилте боллага же анда мана тух чекпин багарабын холобора бу кыталыгы эре карыстырга жан бол бата холобора бидеген этеркей сербит орнитологический сыллах заказник болон турар же. Холобора өссө ол заказниктен ураты бу кыталык көтөр серегер эме ураты харысын хедде терилди биттере. Усалдан алдан ортоку тардытынан боллаган эте колума жем бар чурапчы улуугар колума чаппанда жем бар тааттага. Онна Кюбский, онна Чабда жен бу Усмая райондарга эме терилди биттере. Саглан Григорьевна, бибилин боллана кепсетибитин салгыяк бут ол нене же бу кыталык кылтуунан беге билген кыталык үнкүтүн көрүп бет үнкүнө толороллар кыталык үнкү народный ансамбль баалыста үз жөгөлөр үз кыталык кыргыттар Thank you.
Ағас эфирге үшіген бұ серге берені көріғыт, бүгін беге қыталық қыл туғының көпсетті бейді. Телефон бұт нөмірі түрден 2 оту тағы стауғын сетті. Бұ нөмірген беге көпсетті бейді ер қыттығы қытыншы. Онтан бірін өсет өгілі сымыз оңығын қатылығын, етігін болғайын істен. Сарсырда қарыңы оны сырды еккарда тұқ денерей. Эпиетін білерге тәрі бейін 5-33 қылғас нөмірге жүзін дегіт, таяғыт онына ұйтан кәбе ағыт. Өчетуар қайла бейгері ләк партнер бұтыттан ұз экспо мағағынтан бұр сертификаты бәләқ тұтуға. Онын ұқсан, эпиекетін бері ұстата ұйтарға тетейін. Онтан білген сақын ұцынаны көдерер ехтенері қампания арқығыбыттан Анастасия Варламова толыр ұтуғар, онына Владимир Индигерскай дұғығылығар қыталықтар үңкілілерден ұрыны істек қайын. Дәді құрдық сақына сынаны көдірі әйтінері қампания тұттан бәрт үшіге ұрғаны әйтті бейді, оннаттан санатауын бүйін беге қыталық туғының көпсетті бейді. Қылжеттар бұн өсеті көл білігінері бейін, ол құрдық биологическа наука доктора, биология институтын орнитолога, экосистеманы үйретер лаборатория Сибириси Аргадий Петрович Исаев. Оны ұраты қарысынлар айылға қарысты бұлын министерстветін биологическа ресурсалар, оны ұраты қарысынлар седдер дирекцияларын ұдық кересетдер управлениетін начальнігі Сарғыланы Григорьевна Михайлова өлжеттілдар. Дәті Марин Капсетивитін сағыланы сөппет, оныттың Аркадий Петрович фонда тұғынан ақтан аспытың, аңды дүта фонда тұғынан, де бұ тұғынан капсәрі бағылысты? 2015 жылға бәе специалистар бұд институт биологии, наука үліхеттерін қатары тәңе Қытайға международный семинарға күттіңіл бұдтара. Ол семинары болан международный фонд охраны журавляден бар. Ол тәрейбіте, оны қатары фонд Диснея, ден Америкада фонда ол сүрін спонсора бол бұды. Ол бәе жаммут болағана семинарға проект көддір біттірі, сохранение восточной популяции журавляден болдаға де. Ол ғыджы біттірін түмігіден 2016 ғылла қа түрек сұтыруыне саглашыңен түресе өппет. Бігі дирекция біт, онына ол Дисней фондата, онына институт биологии болдаға де. Он сылға расчеттанан бұ үлі ғытылдықтақ чен, қолыра институт биологии өттіттен 2 қайыз ханам барар үлі. Кендер болғаны кетәйін көрі, мониторинг жән болар. Бүйті бүйттен болғаны өскүр, ұялынар сірін
Харстахан, охрана гнездовых мест обитания един болар все. Он на баллагана ол гран бахитнан Дисней фонда та качегор пите. Олабра был рынг та хаван на газе, он салгара счет танар, хребете салгадла болохта, был рынг бастан качегор любит нен бихе ол охранага иген мать тех оснащения тан кюрдеребит Аллаиха инспектор дарбутгар лодкалам бирбит. Чем Это А то эти не с канадской турьедем бар, потому что канадская турья была на кылкнеки бедахтан, огоман бу келинги время эльбенер. Она была на эти тика вид была на конкурентку докула нерер. Каталка. Каталка. Бу канадская турья на то есть Куба эльбенер. Деки, мы конкуренция куда кулинарер, он на волла на то на атенда на который дотен эти корова тунгарахта который дор эльбидреме отчетовых кулинца, а кома то на тунгарахта который дор кслере кылк не якид биттере, никогда не мы эльбидре на лаку. Бьяк, когда чудо видя, и ты кинен, и с тебе Итекинен? Сангарен? Извините, связь прервалась. Станхалла. Вот он, маннык тинчер, улилер, баралар тустарна этихпан баравын. Эти... Тогу он сылдыртан дигнах улахан тинчер, улилер бар бұттыра. Ол инна тон бидда, иккетенгене көрәйхан күддік болар ете. Уллана Никита Горей Соломонов, биеге Академия, академика, Российская академия, член корреспондента Амбастан Буманы Бопуратура Орбута. Он там был на Кене Николай Иванович Гермогенов, Кордеган, Кене, он андерктам это. То он с Хилдертом, он был на эти Белин, Кене, Николай Иванович, был на фонд Стерхен, Трибите. Ага, Саха Серегор, он директор Наргадия. Натурулар, он натурам бара найти, я хингас бир полоса кудук барадди. Коридор кудук. Я бу манам бар котеллер. Бияхо все хорош бирдиде. Итак, у меня не стебет. Аллахарам, тюрьма. Итак, это был котел. Хмай хмы туду или кота кота хмы туду. Сеп, я тенгим. Он не графил, а я не его кастар был на инулар. Сеп, кулгастык.
Нематериальное наследие ЮНЕСКО ден ите олон кирбите, онна геологическое курдукленские столбы кирбите воллагази, онна бир андай дуга билдер бихи көтөрбүт каталык, эмие тахмон үрдүргүнө ол ЮНЕСКО килдери списакка килдери үлөтүн саалык тахпыт бихеттен, аналык комиссия интернеммит. Онна бу 2015 жылга заказник болбут, эмие тахмон үрдүргүнө ол кәнеттен болғаны анысқы қардыытынан федерализация барықта. Білігін болғаны республика тағымнақ особо охраняемая природная территория болғажы. Статуға үрдіқті федеральный национальный парка болғықта. Ол өлетін әме бігі лин ұжа сағалағып бұтыттын мұлан бұғытынан барықта. Бұлырын сүрбе ғылағы юбилейін білі тәйіпті? Аха, бұлырын сүрбе ғылағы юбилейін білі тәйіпт. Ол сүрбе ғыл тұхары тұх үләгітілі бұта, қайдақ бар бұта, оның маңы қырақи брошура құрды кенеге тақсы бұта. Бұл маңына кем қайдақ жіншей үләті үп бұтын, еті бұл кем әркәді кепсе әбетін құрдып, ол Николай Иванович тақ тағаны ғырдатылы бұтта, әркенлер үлілері ғытылы бұтын, Андрей Григорьевич тағаны Дегтярев үлілі әбетін. Құлабыр Андрей Григорьевич күн бүгінгі әділі дирекцияға үлілі ғыджар, маңын қыталығынан жарықтанар. Кені бүлі олығын ана ағытты о болағы. Сарғылана Григорьевна, Аркадий Петрович бүгін бігі ұңырғытылынан ғыт кәленгі бігі бері біте еркітті бүкітті ғыр мақтана бұд. Оныттан туғалақ етендері бір бекітігер әме мақтана бұд. Оныттан күрде бұ күтілік күл бұд күндік өрәкшілер енігетен өсі дағыны әлбі дәне ұғу чәшірей тұруден бігі-бігі әрелі қалы бұд. Ағас эфирге жүген бөсерге берені көреғат бүгін беге қыталық көтер тұғынан көпсіте бет. Телефон мұт немерет ерден 2, 39, 90 сәтті. Қыталық сақайтағылығыр ұраты местенілер. Нұрот әйімнітігір, олыңқоға үгістік ақтылар. Оның жабу тұғына бәтін санатын үлестек әлі. Виртуоз қымызчуд Айырхан этна бәліг салаячыда Альбина Михайловна Дегтярева. Альбина Михайловна, бұл қыталықтар ден олыңқоға сұғы тұлан кейінгі мен бұл қыталық көтіңтінен мәрейдінерді. Аны бұллағына бұл қыталықтар ұдағаттар қыталық болам көстелдер жоңға әргеға. Аны тұрам бұллағына де бұл әдер сас, таптал әме қыталық болалар. Демонды әм бәң тұхан алақыны. Әме бәң аяр тұтар. Мен олға жәнеке қыталықтар күрдалдыра ден сыңқаға ұсыран самодетелінесікі ағам күттар болан ол сыңқаны амаңны көрбетім. Оны нағады күрғабай қыталық күргіттар балдар еді. Онтын кәнеке бұл үлігет болан үлілігір тақтына бияқа Хомыс музейі Гарксенов он Дмитриевич өткен директор декел біде. Білілі ағы этнограф ұчуынай. Ол кіне бұл сақа омығығар қыталық Әлбәқтік кепсерін істереді. Олейін боланы мен бәйім айыр кейін боларым бұйытынан бәйім айыр өлі бәр бұл қыталық обрағын арыер тұғығар дейін Әлбәқ күрді өхін өлелері оңыр бұтым. Оты мен өттін дұрған солын тобылы болдаға дейін. Олейін боланы әте қомысқа амаңнай қыталық аңатын оңырын тағаран, амаңнай қыталық аңатын қомуғынан ойнағыңға үліктен толыруға дейін екелдер бетім. Оның бәйім циническай образтар бар. Дағаны бұл қыталық образын әме көстімдер бен оңыстар бар әме екелдер бетім. Отты бұл білейін кетін олары көстім әме бұл Петр Винокуровтен таланына қайдар моделер художник қытар еккен күттіған оңыр бұл бұл. Сөйбе бүтін қолып бұл. Оны
Bu benim igreci en kırgıttar var. Çırıp çiçeklerim, katalıklarım, igreci en kırgıttarım. Yani bu kimlerge katalık tanıdık bitim. Onu bu kimler tanıstarım olabili. İlinke linke verdilerim, emekte atarlarım, igreci en kırgıttarım. Yani olay etem ben bu kimler tanıstarım, bu kadar ıtırgağına ingirnatan oğur budu. Ondan ılata bu benim öğrenetçiler, bu Olga Padluşna'ya, Polarna Zizda akıttırgar. Min bu oğur bud kostümün keten. Kıtalık kostümün keten, ürün kıtalık gen. Renan kıttı ıt onna Grand Prix'ni ılbıta. Onna ıttan etinlik kurduk. Benim ırılar bar, hohanlar bar. Bu kıtalık obrağın elbakta eten koyan turabın. Olubra kıtalık kırıp kurduk kınattağ bolımın kıyırak kütür. Ben gündülük köy kallağına kütümün köy dolumursunun üyetten kördür bündiyen. Ondan da anna atın ırılar bar, hohanlar bar bu kıtalıkı elbakta koy bütüm, jöy bütüm. Ha, şüldü. Ondan bu kendi kesinlikle obrazlar bar. Hem bu kıtalık obrağı nar bar. Onna Olihin dağını bulu, eti öğrepit oğulurum, uybut oğulurum bu kadar kimler ırgalargar, kuhanlargar. Bu seni ceskay beylere ırgından, humuğundan oğur obrastargar, miye kıtalık nar bar. Ya oğur da kıttan kıttarı giren kalbıt yeyi kurduk bulay diye, o bastıgı cühüyünü körüngün. Onluk bığılağ. Onluk bığılağ, onu oğur dağ bitten bulanı bile kırgıday den kırı bayı kıtı kırı hirge durar. Bu bülü hamay uğuk nehriye gergar türe bütüm. Onu tuğtan ulaqan sol iyis soğuk. Samolotere kötön keler. Nereliğe iki de üstte. Ondan atın sibes, bu atın duyduğuna kadar hibes, kengsiri kıtta hibes soğuk olayın. Oçulurgu oğa jaramın kıtalık kıl kurduk kınatta ağabeyim bollar. Kınattanan baramın kıyırağı kötön kalbıt kihi. Onu bu siri duyduğuna kere yehe jaran, duyduğum keretin tuğundan kapsan oğuz tuğut kihi den ırağın anı itiğ tani jajırıtın. Ondan bu kendiki hanan kurduk pına ol bağı sanabın tolurumun bu kumus bunan. Kınattanamın bu kumum tığının uydaran daydaran anduydunu vardı. Barıtın kere yehe jarımın kütçük sakam sirin kere ayılgatın tuğunan kepsiyen onstan kepsiyi jere. Bir akı kore açı bir deride istiyan gire. Ütü ökününden istebit kime renk elli? Arı. İstebit? Sanırın? Sanırın istebit? Ну, кыталыгы көтөрү тогон кыл ден атты үтө. Сеп ютин химахта кыталык кыл ден. Эти тогон ниндик денери булбай. Эн ана. Отон руккаттан тогора сахага итинник то улук сыян кал битти. Улун кого да бар. Улун кого да аны бар то када тогора кинине аңардас көтөр эреден бакка кыл денер эметелдер бит. Ону мен атакпына бу сака обрагын эмте Tugun bıhıtından, cühüytün bıhıtından kıtalık kıl, bu sirget üstü ağına kıtalık kötür. Sirget üyen kız kurdu kıntalcıya ham dağına, ola da kene sirinden hamar bol ağına, sirinden hıcır bol ağına. Kıl den, onun sirget üyü hatan arı etbitleri buldu. Biter kadere ulaşan kılga kolan, ıtıktan. Biter ıtıktan, onluk bulun söp. Onu te ulan kuha, te kılığa, hindem bari, te kılığa taksı temiyetten. Doğtan buluyor. Hem iyi kadere kıtalık hangatın ütüden bulun söp. Neti dorgan taharı mı dedin? Neti dorgan ki kaydak taharı doğ nimalar bağları yandıkka. Açılırgı neti kumuğundan araz kıl söyle hangatın taharı gıtı oturgı toyupten bir toz kumuşup bariydi. Kini bulanı bu kopta hangatın onunla kega hangatın bu kolayınan diyen aman bastakından oran taharbı da. Onu minkilini kadar iti algı sansamülge bilge hecep olamın. Kini ol ayar talanın hüldeğen soğa maktaya sügülüyor kore açıp. Onunla benim tuspa durgonu bulan, tuspa soğuluta bulan, emeye duvara sana durgonu bulup gidiyen bağına alağıdım. Onu eti erçillen, onlar hastan eti araz. Bu doktora uğurlu bu zahpistleri kören isten öğrenmedim. Onda bulanı bu doktorun kolay gün kadere doktorduk kına. Svistok kurduk diye kadar. Bu sviyaskalar gün kıtatınların kabi ha. Onda ol kıtatınların bana diye salgını ol kıtapı sviyaskalar karılarından bu gan tahar argar itinlik torkoğunu üskür. Daha şimdi.
Айылға көстілерін, кылын, сүйілін, көтерін, сүйілерін, бардың қайдары жүйер, дүктер, оны тебу қомысқа қайыпты? Оның сақа кейте бәйтін ұтын айылға оғыты демер болады. Өлігін дағаны болу, бұл айылға тұйығын оғын, айылға қолығын, айылға саңатының етін. Қас бидей сақа кейте наға жүгістік ұлынар. Альбина Михайловна, білін, хайыны ақтатары кәға дұрғаныптан істек қыры? Кәға? Ку-ку. Мәнді ұлғарында. Кәға ғаңатын. Кәғалі теге боланы ікке нема бар. Ол боланы бастықы немата Александр Пахомов деген әме әйтелгіс ансамбіл қомышшыта аңардас қомуынан кәғалі тегіне келдер біті. Бастан ол нематын әйтендерін көрді бе. Қоланын саңарғы тоқтағаны күттіс бәт. Аңғаддас бұл қомысқа түнген олардаңын әретін ектағары. Онтың қомыға суға әте дұрғаған қайын тақсы бәт. Онтың кәғіліте үккес немата бұл аңдайды виртуоз қомышыта Петр Петрович Агатоев келдер біт немата болар. Ол немаға әмейте сүйәскінің күтатындарын барын салғыны әміске келдерін барын Кейлі саңарарды бігер қолбыра кәғалетер бігер кук-кук-кук-кук-кук-кук дейбітті. Кейі қоланын саңардақ бітіні. Онтың бұл Свияска бұтын кітатындыран атын режимінің өлеліттек бітіні. Бұл аңардас салғын кереліттен оны тақсырыттан. Онтың етіне қомыс дейін кірті жөрелі әтәқі. Мен нағашы хайыны ханаты бұд, үрді бүт көтті бет. Альбина Михайловна, бүгін бача кәт бетті жатпан бігі көрі өчілер бетігер, сақабы терің ұлықты ақтырығар. Бұл күталық күл қолағын бігі көрі өчілер бетігер тұлыру етіндері бағыл. Сымы сонен түмігін тағарықын бағарабын ол күрдің етін маңық кенеті. Сарсырды қараңа онына сырдық иккерді тұғы дәнірей. Сөптеға пейте Чүрөпчетта Николаева Марфа, Билайна Банина Толғуын бейін ағығынан бітер. Сөптеға пейте үтті, сөптеға пейпет, сұғық түйу. Оның бейгі қайылаға қарделі біт, оның бейгі бері біт әрілләк партнеруттан ұз экспо мағығынтан бұл сертификаты әнеқі бірі қунабыт. Бері кәнтендерін кейіқпет, қамтан кірелерген әтеқпет. Күнді көрәшілер мәнен бері бітін түмікті бір, бүйін кәпсетіктен туғамет туғалағы үтіөнері еңгәрі мектеп болайдың әріне қалабын, әтәңгі сұлтың көрсеу қадері.